Rang boro manaya sekebang aboni bagino rutuglayo bono yang biang tangi boro manai sabuni thani sannai yaphao tongkhe rang musamokol suda mannai toma jerai toma bora bebak sino abo rang samung numung kanmung chumung bebak paimano tongkhe rang mukhang keseng bakha bising wararak tamo hunmale tongo bini solao rang dajak mukhang kosom buni phalno kinaro thong asukbaino buisinio bini yagode rang tong rang borokno tamo se khlaimanya tong kosomno kupur sitrano naithok sakno ma tongo khom rang hunoi khana khe joto borokno thango srang yaphao tongkhe rang naisiri bae bo busukbang sinijak sinai kebang nini yago tongkhe rang asuk khamplai mannai kaham nung reiman khe buni sai kebang rang hinmang tei kri kha jora kebang manna mosung khe rang khajikna nangnai buni sai sikang sangni kolom tei khiklaioi satung watui hingyaoi tangkha samno kha berawi orangno mannani hnoi tabule sokpai kha yago rang buni yaphao tongmang tonimang lak chobui jora kebang rang tongo hunoi unkhe amang jimang hakhe tinir bagai asukno khabangni marike ching bahai jakha komeni bisingtui sadi tebo mohai khnato koktang koglop kisa fun tei challenging videos nainani bagai borok challenge channel no subscribe khlainani tapokdi haikhe joto nona hambai nasingi tongdi haino haite kaisa video nuknai।